kebaikan Bapa. Dank u wel, Vader, Heer, voor uw goedheid. Rahmat-Mu yang selalu baru En setiap hari. uw werk dat altijd vernieuwd is. Dan berbicara pagi hari ini ya Tuhan. En spreek tot een ieder van ons, Melalui Vader. firman Door uw woord yang sudah Hamba sediakan pagi hari ini. dat uw dienstknecht al heeft voorbereid. Supaya semua menurut sesuai dengan apa yang Kau kehendaki. Opdat alles mag gaan zoals alleen u wil. Suci kuduskan ampuni kami dari setiap pelanggaran ketidakpatutan kami. En vergeef ons, Heer, van al onze fouten, van al Di onze dalam pikiran perasaan kami, zowel als in onze hart en onze kami ingin gedachten. diperbaharui pagi hari ini. En dat we vandaag weer vernieuwd mogen worden. Persatukan kami melalui Roh-Mu yang kudus. En geef ons die eenheid, Heer, door uw Dan Heilige setiap Geest. firman yang akan ditabur, Opdat elk woord dat wordt semua gezegd, keluar dari hati-Mu saja. het enkel alleen vanuit uw hart komt. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa dan ucap syukur Wij bidden, maar danken ook. hanya di dalam kehendak Tuhan Yesus. Enkel alleen in de wil van de Heer, onze Heer Jezus. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Neem Ibu. uw plaats, broeders en Shalom, zusters. saudara. Shalom. Selamat pagi, En selamat sore, goedemorgen, goedemiddag, dimanapun saudara berada. waar men zich ook Pagi, bevindt. sore hari ini, Ochtend, middag. sebelum saya sharing, Voordat ik het woord van God ga delen, saya ingatkan minggu depan tanggal wil ik u 22 nogmaals aan herinneren. Volgende week zondag 22 kita december, akan ibadah di tempat ini dan zal hier geen dienst gehouden worden. karena kita akan beribadah sore tanggal 24 Desember jam 5 di tempat ini. Opdat wij de dinsdag 24 december hebben wij de Ibadah Natal. kerstviering. Jadi nanti tanggal 22 saudara minggu depan Dus nogmaals, volgende week zondag 22 saudara kita bisa december memberikan waktu untuk keluarga, family. kunt u zelf de tijd aan besteden aan uw familie, aan uw gezin. Kita sering udah banyak diundang sana sini. En misschien onder ons zijn er een aantal die al uitgenodigd zijn door andere mensen, kerken. Ibadah Natal. Nah, ini Ja. waktunya saudara. Ja, het is nu het moment aangekomen om daar aanwezig te zijn bij de Jadi kerst. bukan berarti saudara kita nggak ngapa-ngapain minggu depan. Het is niet dat wij, dat u denkt van oh de 22e dan is er geen dienst dus we gaan niks doen. Tapi jadilah berkat. Maar wees een zegen op die dag. Seperti Tuhan Yesus datang Zoals de komst van de Heer Jezus menjadi berkat een zegen dunia yang tambah gelap. is geworden voor een wereld dat steeds donkerder wordt. Nah, baik Bapak Ibu, semua kita ada di dalam momen menyongsong Natal. Wij zijn op dit moment in het sfeer van de kerst. Kita minggu depan bersama-sama akan merayakan kelahiran Tuhan Yesus. En wij vieren de geboorte van de Heer Kalau Jezus. saya lihat di Indonesia En udah als ik zie in Indonesië, mulai dari minggu pertama bulan Desember, vanaf het begin van december, mereka sudah merayakan ibadah kebaktian Natal gitu dan saudara ya. vieren zij al daar de kerstdiensten. Of houden ze de Dari minggu kerstdiensten. pertama, minggu Vanaf kedua, de week 1, de week 2. ya. Dan kita sebenarnya harus patut berterima kasih. En eigenlijk moeten we juist dankbaar voor zijn. Kita mengucap syukur kepada Allah, kepada Elohim Yahweh, Danken aan God, Elohim Yahweh. bahwa pada usia umur gereja, Want betreft de leeftijd van de kerk, umur gereja ini van deze kerk, sudah memasuki, bukan hanya memasuki, tetapi sudah lebih dari 2000 tahun sudah. ja, van de kerk is eigenlijk al meer dan 2000 jaar. Ya, gereja Een kerk, mula-mula itu allereerste kerk, sewaktu Tuhan Yesus berangkat ke surga, toen de Heer Jezus naar de hemel ging murid-murid para rasul, en zijn leerlingen, de ya, discipelen, mereka berkumpul. kwamen ze bij elkaar. Nah, dari situlah gereja lahir. En vanuit daar ontstond dus de kerk. Gereja sudah berada. De kerk bestond dan al. Jadi 2000 tahun itu Dus 2000 jaar geleden. bukanlah waktu yang singkat, Is niet zomaar een jaar, ya, bukan sesuatu yang pendek, een korte jaar, korte ya. 2000 tahun itu 2000 jaar, gereja een kerk ya telah melewati tahun-tahun yang panjang sejarahnya saudara. heeft eigenlijk al heel veel jaren meegemaakt, een lange jaar meegemaakt.
bagaimana gereja, ya saudara, Hoe een kerk mengiring Tuhan Yesus sebagai gembala, sebagai Tuhan dari gereja. hoe de kerk de leer geeft van hoe de Heer Jezus de leer van Di mana kita mengiring juru selamat. waarin wij het volgen, de weg van de Heer Jezus volgen. Nah sekarang seharusnya En eigenlijk, nu is het eigenlijk tahun 2024 ini, saudara, 2024, kita ini sudah menjadi dewasa. moeten wij eigenlijk al volwassen zijn. Ya, gereja tuh bukan bicara mengenai gedung, nama sinode. Een kerk hebben we niet over een gebouw, een synode. Gereja itu adalah saudara dan saya. Een kerk, dat is u en ik. Ya, kita ini adalah batu-batu yang hidup. Wij zijn levende stenen. Gereja harus Een kerk sudah mulai memahami, moet weten ya saudara, pikiran perasaan Allah, de gedachten en de gevoelens van God. dan kita harus berjalan En wij moeten die weg bewandelen sevisi dengan Tuhan Yesus. samen met de visie van de Heer Jezus. Saudara bisa mengikuti saya? Kunt u mij nu nog volgen? Bisa mengerti? U kan mij nog volgen, begrijpen wat dit stuk betreft. Apalagi saudara kita ini dunia, Laat staan wij die in de wereld leven. bumi ini kita, Deze aarde, ya, dunia ini saat ini kita sedang menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. de wereld wacht eigenlijk op de komst voor de tweede maal, de komst van de Heer Jezus. De wederkomst De wederkomst van van de de Heer Yesus, ya, yang kita nantikan saat Die ini. wij verwachten. Dan itu sudah semakin dekat, Bapak. En het wordt steeds dichterbij. Dan gereja harus, ya saudara, kita harus lebih lagi memahami hal ini. En wij moeten dit stuk kunnen weten en begrijpen. Kedewasaan kematangan gereja De volwassenheid, de rijpheid van een kerk, itu bisa dilihat, dat kun je zien diukur en gaan meten dari sikap umat, van de houding van de gemeente, dari sikap jemaatnya van de houding van de gemeente terhadap pekerjaan Tuhan, tegenover het werk van God. ya, terhadap beban Tuhan. En ook de last van God. Ya. Apakah gereja, apakah kita Wij of de kerk memahami, weten, kita beseffen, mengerti, begrijpen ya, terhadap beban yang Tuhan Yesus juga saat itu merasakannya. Ja, begrijpen en weten de last die de Heer Jezus ook had meegemaakt. Saudara ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Karena Yesus, Want de Heer Jezus zelf, dia diutus ke dunia ini dengan hij is satu visi, gezonden saudara. naar de wereld met één doel. Dengan satu tujuan. Met één visie, met één doel. Ya. Dengan tujuan, Met een doel, dengan beban met een last untuk keselamatan umat manusia. om de behoudenis van de mens. Ada amin, Is er saudara? amen? Itu tujuan utama. Dat is de eerste doel. Bahwa dia diutus Omdat hij gezonden is ke dalam dunia naar de wereld, yang dimana dunia waarin de wereld, sedang menuju kegelapan. waarin de wereld eigenlijk richting de duisternis ingaan. Itu tujuan utama dari Tuhan Yesus. Dat is de eerste doel van de Heer Jezus. Nah, kita kalau biasanya sih kalau di acara Natal ya saudara sering Vaak is het zo tijdens zo'n kerstdienst, di dalam ibadah kebaktian Natal, in zo'n kerstdienst, ya kita hanya mendengar berita Natal, horen we alleen het nieuws van de kerst, lahirnya Yesus de geboorte van de Heer di kandang Jezus, domba, in zo'n kribbe, ya, atau kelahiran of de Yesus geboorte van de Heer yang Jezus, membawa damai sejahtera, die de vrede brengt, de sukacita blijdschap buat seluruh bangsa. voor alle volken. Itu sangat benar. En dat is waar. Ya, itu memang tidak bisa kita Daar kunnen wij Kita niet, bantah. daar kunnen we niet van afwijken. ya, karena memang Yesus damai sejahtera. Want de Heer Jezus, Dia adalah sukacita. hij is de blijdschap, de vreugde, de vrede. Itu kan yang sudah dibuatkan oleh Nabi Yesaya. Dat is al geprofiteerd
Yesaya 9 ayat 5 nanti In sudah bisa baca Jesaja, di rumah. dat u straks thuis leest. Ya, bahwa sang anak akan lahir Want er zal een zoon geboren worden. dan namanya En zijn naam ya, Juru Selamat dan zal het Sejahtera. eeuwige. Jadi sudah dinubuatkan 600 Het tahun. is al geprofiteerd. 600 jaar voordat hij is geboren. Sebelum dia lahir 600 tahun. Voordat hij is geboren, Dia sudah dinubuatkan oleh Yesaya. is het al geprofiteerd door Jesaja. Ya. Itu sangat benar, saudara. En dat is waar. Ya. Kalau tema gereja, Als het thema van- Natal di gereja, En een thema tijdens zo'n kerstviering. tapi jangan hanya menjadi rutin, Maar het saudara, moet geen routine worden. dan tidak membawa dampak di dunia. En waardoor dus geen effect zal geven voor de wereld. Karena kenapa, saudara? Want waarom? Ya, karena kita harus sadar, kita harus memahami We moeten bewust van worden, maar ook weten bahwa keadaan dunia dat de situatie van de yang wereld kita tinggal ini waar wij ons bevinden of leven, tidak lagi akan menjadi baik, zal nooit goed worden. ya. Dari sudut apapun, saudara. In welke vorm dan ook. Ya, dalam segi dari sudut agama, politik, In het sosial, politiek, sociale, moral, het morale. tidak membawa keadaan Het brengt niet, dunia ini menjadi baik. het zorgt niet dat de wereld steeds beter wordt. Dan minggu ini juga kita diingatkan oleh En deze week werd ons ook aan herinnerd, Rute, saudara, door Rutte, ya, NAVO, Topman dari NATO, ja, de topman van de NAVO, mengingatkan bahwa Eropa worden wij aan herinnerd sudah harus dat wij moeten, als volk moeten wij memiliki mentalitas een mens hebben untuk menghadapi peperangan. om te verwachten dat er een oorlog zal komen. Ini nggak main-main, saudara. En dit is niet iets waar wij heel makkelijk over, Ya, ini, eenvoudig over denken. ini saya bukan membawa pesimis Ik wil geen pessimistisch untuk saudara yang sedang mendengar. Ya. voor hen die juist luisteren. Tapi ini udah peringatan. Maar dit is dat ons wordt aan herinnerd. Ya, kita mah di sini memang udah nyaman-nyaman aja. Wij Nyaman, ya. zijn wat dat betreft heel erg comfortabel daarin, heel relaxed daarin. Ya, saudara. Siapa yang mengira bahwa Presiden Assad akan jatuh? Wie zal denken dat de president Assad Dari Syrië. van Syrië komt komen te vallen? Itu rupanya musuhnya Assad sudah bertahun-tahun. Het schijnt dus dat de vijand van Assad, Mereka sudah mempersiapkan diri, ya. zij waren zich al klaargemaakt. Cuma pemerintah sama Maar de tentaranya regering Assad, en de soldaten van Assad, ya mereka pikir, men dacht kita kuat, kita dat zij nyaman. sterk waren, dat zij het goed hebben. Nah begitu, saudara. Karena mereka kira nyaman, udah Omdat zij ada lagi denken musuh mereka. dat er geen vijanden meer zijn. Tapi akhirnya Maar uiteindelijk mereka diserang werden zij aangevallen dan presidennya lari. en de president die ging vluchten weg. Ya, saudara. Kita dunia berada saat ini dalam masa sukar, susah. Wij bevinden ons hier op aarde in een situatie dat ernstig is. Dan Alkitab juga mencatat bahwa tidak akan tambah lebih baik lagi. En de Bijbel zegt zelf ook dat de wereld juist niet beter wordt. Dunia tidak berada dalam zaman damai. De wereld bevindt zich niet meer in een comfortabele sfeer. Kenyamanan yang kelimpahan, saudara. Een comfortabele sfeer in overvloed. Dan Alkitab, ya saudara, En de mencatat Bijbel schrijft bahwa ook hari-hari terakhir akan datang masa yang jahat. dat er straks ook steeds slechter worden. Ya, manusia akan mencintai dirinya sendiri. De mens zal zichzelf lief hebben. Mereka akan membual, menjadi sombong. En ze komen in opstand, ze worden steeds hoogmoediger. Anak-anak akan berontak terhadap orang tua. En de kinderen komen juist in opstand tegenover de ouders.
orang-orang nggak tahu berterima kasih En men is ondankbaar dan tidak mempedulikan agama, en geeft niet om het geloof. saudara. Nah ini kita melihat prakteknya di sini. En wij zien de praktijk hier. Dan itu memang semua sudah tertulis En di dat Alkitab. staat allemaal al geschreven in de Bijbel. Dan ini adalah kondisi dunia sekarang ini, saudara. En dat ziet men wat betreft de conditie van de wereld nu. Nah, bagaimana sekarang kita gereja, En nu is dus de vraag van hoe wij als kerk, umat Tuhan, het volk van God, ya, apakah kita bisa menanggapi dunia yang bertambah jahat? kunnen wij tegenover een wereld dat steeds slechter wordt. Saudara, ngikuti saya, amin. Volgt u mij nog? Ya. Apakah kita bisa Kunnen wij menghadapi zelf nog ya, situasi keadaan? de situatie aan? Ya, udah nggak usah jauh-jauh, di sini aja kita sudah di We Belanda. hoeven niet ver zoeken. Wij gaan zelf hier, waar wij nu leven in Nederland. Kalau kita dikagetkan eksplosi di Den Haag. Wanneer wij met een nieuws te horen krijgen, een explosie dat in Den Haag het geval was. Ini mas sekarang onderzoeknya masih berjalan ya. En wat de onderzoek betreft, dat loopt nog. Tapi mah kalau kejahatan seperti begitu, Maar als we het hebben over die kwaad, orang lagi anak-anak tidur. het kwade, mensen die zijn nog lekker aan het slapen, Pagi hari, 's morgens jam vroeg 6 pagi, om saudara. 5 uur. Jam 6 pagi, waktu itu hari Sabtu ya. Masa hari Sabtu waktu itu kan? Hari libur. Het was een vrijdag, zaterdag, ja. Orang kan mau bangunnya En lambat. zo'n zaterdag wil men uitslapen. Apa itu hari Jumat baru tidur jam 3. En Jam vrijdag. pagi baru tidur, saudara. Ja, vrijdags dan gaan ze pas laat naar bed, zo rond 1 uur of 3 uur. Jam 6 kena eksplosi. En om 6 uur dan is zo'n explosie. Nah, bangunnya di dunia lain, En saudara. die mensen die dat hebben meegemaakt, die worden dan wakker. Tapi in een andere orang yang melakukan hal itu kan, aduh. Maar zij die dat hadden veroorzaakt, Nah, kalau umat Tuhan, kalau gereja, als het volk van God, de kerk, saudara, kita hanya mendengarkan berita Natal en we horen alleen het nieuws, het kerstnieuws, yang merenungkan en dat alleen maar overdenkt baby Yesus yang terletak di palungan, over de baby Jezus die in de kribbe lag. ya, untuk mengatasi, saudara, untuk menghadapi dunia yang bertambah jahat. Wat wij als de wereld moeten meemaken, dat steeds slechter wordt, kwader wordt. Gak ada dampaknya, gak bisa berubah, saudara. Dan kan geen verandering of geen effect worden. Amin, saudara. Amin. Begrijpt u wat ik bedoel? Ya. Makanya En daarom jangan kita mengikuti zaman, semangat zaman, saudara. moeten wij niet meegaan met die enthousiaste tijd. Met de tijdgeest. Ja, met de tijdgeest. Kita ini ada di dalam satu tijdgeest. We bevinden ons in een tijdgeest. Bagus, ya bagus didengar. Ja, in het Nederlands vertaald klinkt het beter of mooier. Karena yang lagi gentayangan itu geestnya, roh. Want wat beweegt is die geest. Roh jahat. De kwade geesten. Roh antichrist. De antichrist, de geest van antichrist. Kalau bahasa Indonesia memang semangat. In het Indonesisch is het klinkt het anders. Ja. Letterlijk vertaald, ja, is niet mooi. Gereja, umat Tuhan jangan Het kita volk van mengikuti God, de kerk moet niet meegaan semangat zaman. met de tijdgeest. Ya. Jangan dipengaruhi oleh dunia. Niet beïnvloed worden met de wereld. Apalagi kita mengikuti dunia, Dat saudara. wij meegaan met de wereld. Jumat kemarin ini kan di sekolah-sekolah, En dus, de vrijdag, die scholen, sekolah-sekolah de scholen, diingatkan werd men aan herinnerd bahwa mereka merayakan dat zij gaan vieren Pasen Vrijdag. de Paasvrijdag. Aduh, apalagi itu Pasen Vrijdag? Ja, wat is dat alweer? Paasvrijdag? Saudara tahu Pasen Vrijdag? De Paarse Vrijdag. Pasen. Iya. Oh, Paarse Vrijdag, ja, Paarse. Paarse Vrijdag. Mas Andres tahu Pasen Vrijdag? Dus de kleur paars. Vrijdag. Jumat ungu, Paas itu ungu ya? Ja, paars.
Paarsvrijdag. Artinya Dat saudara betekent- Paarse Vrijdag enggak, di sini rupanya enggak ada. Paarsvrijdag. Dus we hebben over die kleur, hè, paars. Nah, kita di sini masih ada Rebecca, jadi dia Ja. masih sekolah. Onder ons alleen Rebecca die nog op school zit. Ya. Jadi Paarse Vrijdag itu Dus die Paarsvrijdag. Paars kan saudara tahu yaitu warna Dus nogmaals, we hebben over een kleur, paars. apa namanya simbol Dus die paarse kleur is een symbool dari LGBT ya kan. van LGBT. Jadi sekolah-sekolah Dus de scholen merayakan vieren hari di mana de dag mereka waarin zij adanya akseptasi. dat er een acceptatie is. Ya. Itu yang saya katakan En tijdgeest. daar heb ik dus over die tijdgeest. Semangat zaman. Tijdgeest. Saudara kita umat Tuhan gereja Het volk van God, de gemeente, de kerk, dipengaruhi, moeten niet beïnvloed worden, apalagi mengikuti. laat staan meegaan. Ya. Tapi sebenarnya gereja Maar umat eigenlijk, Tuhan, het volk van God, de kerk, kita harus masuk we moeten ingaan ke masa yang dimana kita ini harus ditampi sama Tuhan. ingaan naar waar wij gesaved worden door God. Tampi Gesaved artinya worden, dipisahkan, saudara. dat betekent gescheiden worden. Penampian, adanya penampian. Gesaved worden, gescheiden Amen, worden. saudara-saudara. Amen, begrijpen we wat we bedoelen? Begitupun juga arti dari kata gereja. Zo is het ook betekenis van kerk. Gereja kan artinya eklesia, Kerk betekent dus ecclesia, yang dipisahkan. dat gescheiden wordt. Dipisahkan. Gescheiden worden. Penampian, saudara. Het zeven. Menampi Zeven. arti itu Zicht betekent dipisahkan gescheiden worden dua unsur atau door benda twee elementen of door elementen of yang object diguncangkan. dat door elkaar geschud wordt. Amin, saudara. Amen. Begrijp je wat ik bedoel? Ya. Di obok-obok. Dus dat wordt geschud. Nggak diobok-obok. Het wordt niet alleen door elkaar geschud. Nggak digeser-geser. Het wordt niet alleen door elkaar geschud. Kalau geser-geser udah Als sering men kita door geser. elkaar geschud worden, ja, dat is vaker. Digeser sana, geser sini. Geschud worden door daar of andere kant Tapi geschud kalau worden. diguncang, Maar als je geschud wordt, diobok-obok gitu, geschud saudara. wordt, Ya. Itu lebih berdampak. dat heeft meer effect. Ya, kayak Tuhan Yesus itu. Zoals de Heer Jezus werd geschud, door elkaar geschud. Tapi imannya masih tetap teguh. Maar ondanks dat hij door elkaar werd geschud, blijft zijn geloof standvastig. Tuhan Yesus kan, ya. De Heer Jezus, Semalam sebelum dia mau disalib dibilang, de avond voordat hij gekruisigd werd, zei hij: bukan kehendakku tapi kehendak niet Engkau. mijn wil, maar uw wil. Dia bisa aja, Hij kon op dat moment dia zeggen, tahu bahwa dia besok akan disalib. omdat hij mati. wist dat hij gekruisigd zou worden en kwam te overlijden, Dia tahu te harus sterven. menderita, Hij wist dat hij zou moeten lijden, tapi dia berdoa kepada Bapa di maar hij surga, bad tot zijn Vader in de hemel. biar beker Laat het beker berlalu, voorbij gaan. artinya penderitaannya bisa Dat- berlalu. Dat betekent dus dat het lijden van hem dat voorbij zal gaan. Dia maunya sih memang begitu, tapi apakah kehendak Bapa di surga Hij begitu? Jezus wou dus op dat moment dat het zo zou gebeuren, maar wat wil zijn Vader in de hemel? Saudara, Broeders en zusters, saat ini memang dunia gereja ya saudara op ya. dit moment is de kerk, de wereld, de kerk dan. Saudara, kita ini dibawa oleh Tuhan. Wij worden door God gebracht. Percaya hal En ini terjadi, ik Tuhan geloof. izinkan terjadi ya. ik geloof dat God dit toelaat. Apalagi kalau kita sudah melihat berita-berita En zeker als wij zien en horen naar het nieuws. dan kita belum tahu lagi nanti apa yang di Amerika terjadi. En we ya, weten saudara. niet wat er straks gaat gebeuren in Amerika. Dan kalau sudah diingatkan di Eropa, En kita als- harus mempersiapkan diri mentalitas
perang, En als wij als in Europa aan herinnerd wordt wat betreft het ons klaarmaken voor straks als er oorlog ya, komt. saudara, dan belum lagi kejadian yang saat ini ada di Middle Eastern, En laat staan, hebben we het dan nog niet over de situatie in het Midden-Oosten. ya di Timur Tengah, Midden-Oosten. ya saudara. Nah, Tuhan mengizinkan kita saat ini ke dalam masa transisi. En God laat dat toe wat betreft de situatie, de gebeurtenis. Verandering situasi, saudara, yang dimana kita dari masa kasih karunia anugerah, Dan de situatie daarin, de verandering daarin van de genade, ya, nah kita saat ini memang sudah kenal die wij weten, keselamatan, de behoudenis, ya Bapak Ibu, keselamatan. de behoudenis. Dan Natal memang sangat orang suka sekali mendengar berita Natal karena kenapa? Ya De karena mens, Sang Juru Selamat lahir, de mens houdt ervan wat betreft de kerst. anugerah Tuhan turun, Omdat zij graag dat horen, omdat de genade van God kasih zal neer karunia turun en de umat liefde van manusia. God zal naar het volk van God. Tetapi sama ini Tuhan sedang membawa kita suatu verandering, Maar God transisi wil ons juist brengen naar die verandering. kepada masa penapian, Naar het zeven. ya, di mana kita Waarin wij sudah mengerti keselamatan, anugerah, weten over de genade. ya, kita sudah mengetahui kasih karunia, Weten over de liefde en de genade. kita sudah tahu Tuhan baik, We weten dat God goed is ya, Tuhan menjaga, en dat God over ons ontfermt, melindungi, over ons waakt. ya saudara. Tetapi sekarang kita harus juga mengikuti Wij moeten ook meegaan of meedoen ke dalam tijdgeestnya Tuhan, in de tijdgeest van God. ya, kepada semangat zaman In de tijdgeest van God yang Tuhan berikan, die God juist geeft. yaitu En dat is penapian. het zeven. Amin, saudara. Amen. Saudara siap untuk ditampil sama Tuhan? Bent u klaar, gereed om gezegend te worden door God? Ya. Kita akan mengalami guncangan-guncangan. Ervaren juist straks die door elkaar geschud worden. Nah, gereja kita juga Ook onze sedang kerk diguncang ini. wordt ook geschud, door elkaar geschud. Nah, kita nggak tahu aja karena kita di Eropa ya, tapi Wij di weten het Indonesia niet omdat wij hier in Europa ons bevinden, maar in Indonesië, GSKI, GSKI, ya, kan sekarang Bapak Gembala Senior kita omdat sedang onze sakit, ya kan? senior pastor juist ziek is. Sedang sakit. Dan ya ucap syukur, terima kasih En dank u wel masih memberikan pemulihan. dat God hem herstel heeft en dat het herstel plaatsvindt in hem. Ya, saudara. Dan kita juga mengucap syukur, terima kasih. Maar wij danken ook tot God Ya, atas di mana kita masih digembalakan lah dengan GSKI dat Sinode. wij juist door GSKI Synode ook daarin de lessen mogen gaan volgen. Dan di dalam segi aspek kehidupan En kita, in alle aspecten van ons leven kita akan mengalami guncangan-guncangan. ervaren wij dus die door elkaar geschud worden. Nah, gereja Tuhan juga En de kerk van God harus melihat masa penampian ini, moet saudara. ook terug kunnen zien het zeven. Ya, kita udah nggak ada lagi di dalam zona kenyamanan, Ja, wij bevinden ons zich niet meer in die comfortabele zone. hanya menikmati berkat En anugerah. alleen maar genieten van de zegen van de genade. Justru kita yang harus menjadi berkat. Wij moeten juist die zegen zijn. Kitanya sudah. Wij. Iya kan? Makanya kalau minggu depan En kita daarom als volgende week, tema kita Natal kita of over 2 weken, als onze thema, wat het kerstthema. sesuai juga dengan tema dari Sinode. En zo ook is het overeen met die van de synode. Temanya adalah jagalah terangmu
Het thema is waak over je licht. Iya kan? Terang menyinar Licht. kita, saudara. Seperti kalau ada lampu Dus als er een lamp is, bisa menyinarkan seluruh ruangan. een licht kan dus zorgen dat er de omgeving belicht wordt. Lampunya itu ada di atas. En als die lamp zich boven bevindt, Kalau lampunya disembunyikan di bawah tempat tidur, ya nggak seluruh Dan zal ruangan het- bisa terang. ja, dan als het lamp dus boven op de plafond, dan belicht het hele ruimte. Maar is het lamp onder een bed of wat dan ook, dan is het alleen maar daaronder, Ya. de belichting. Nah, di dalam masa penampian itu, saudara, En tijdens het 7, ya, di dalam momen Tuhan membawa kita di dalam penampian, digoncangkan, ja, saudara. tijdens het 7 dat God ons daar brengt, dat wij door elkaar geschud Di worden, dalam segi aspek seluruh kehidupan in het kita, hele aspect van onze leven, kita ini disiapkan worden wij ons klaargemaakt untuk menyongsong, ya, kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kalinya. ons klaargemaakt voor de komst van de Heer Jezus voor de tweede maal. Kita sedang dipersiapkan, saudara. Ons klaarmaken, wij worden klaargemaakt Benar-benar untuk kedatangannya yang kedua kali. waarlijk voor zijn tweede komst. Ya kan? Kalau bukan Tuhan yang datang kedua kali ke dunia, Als de Heer niet voor de tweede keer komt, nah kita yang datang ke surga. dan komen wij naar de hemel. Iya kan, saudara? Toch? Mau siapa duluan? Wie wil het eerst? Wie zou het eerst? Ya udah, Tuhan aja yang tahu. Ja, God weet. God kan het antwoord daarop geven. Untuk ada yang bilang di sini, saya duluan. Ja, gelukkig zegt iemand niet hier onder ons, ik zal wel als eerste beginnen. Jangan, saudara. Laat dat niet zo zijn. Iya, di sini Mas. Amin, Mas. Iya, amin. Iya. Menikmati dulu toh, ya Eerst kan? genieten hier. Oh iya, kita juga menikmati. Wij ook zelf genieten nog. Menikmati keluarga, Genieten van onze gezin, van anak-anak. onze kinderen, Iya kan, saudara? Cucu, onze kleinkinderen, pekerjaan. onze werk, Wah, iya dong, saudara. Gereja, de kerk, pelayanan, de bediening, kuliner. de culinaire. Jangan lupa. Niet vergeten. Iya dong. Jadi saudara, 2000 tahun yang lalu, Dus 2000 jaar geleden ya, Yesus datang, lahir. is de Heer Jezus, was de Heer Jezus gekomen, geboren Ya, dia membawa en visi bracht een visie keselamatan. wat betreft de behoudenis. Dan itu kita harus mengucap syukur En terima kasih. daarvoor moeten wij juist danken, daarvoor danken. Jangan ada hari terlewat En er moet geen dag voorbij gaan untuk berterima kasih kepada Elohim om Yahweh. juist die dankbaarheid te uiten aan Elohim Yahweh. Karena sebenarnya Want eigenlijk keselamatan itu die adalah behoudenis visi dari Elohim Yahweh. is Ya een kan? visie van Elohim Yahweh zelf. Cuma Yesus, Tuhan Yesus, Maar de Heer Jezus, dia pelaksananya, hij is dus de de uitvoerder. uitvoerder. Ya, jadi yang keselamatan itu ya Die behoudenis is Elohim Iya Yahweh. kan? Begitu besar kasih Allah Bapa. Zo groot is de liefde van de Vader voor de wereld, Sehingga dia berikan anak tunggalnya. dat hij zijn enige geboren zoon heeft Siapa gegeven. yang percaya kepada En wie in hem gelooft, anak tunggal Tuhan Yesus akan memiliki hidup yang zal kekal. het eeuwige leven ontvangen. Kita berterima kasih kepada Bapa di surga Wij danken de Vader in de hemel, karena Bapa di surga want yang de hemelse Vader akhirnya menjadikan Yesus heeft gezorgd dat de Heer Jezus, oleh karena ketaatannya maar juist door die gehoorzaamheid sehingga taat van de Heer Jezus, sampai mati di atas kayu dat salib. zelfs gehoorzaamheid tot aan het kruis, Allah Bapanya dat zijn hemelse menjadikan Vader dia Tuhan di atas segala Tuhan, zorgde dat hij de Heer boven alle heren, menjadikan dia raja di atas segala, en dat hij ook koning de alle koningen, menjadikan dia Allah. en dat hij God, Amin, saudara. en
Kita ucap syukur, terima kasih. Wij moeten daarvoor danken. Tapi nanti kalau Tuhan Yesus datang untuk kedua kali, Maar als de Heer Jezus voor de tweede keer komt, ya, dia datang sebagai raja komen als koning, yang akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati. die zal regeren, zal oordelen voor hen die leven, maar ook zij die al sterven. Ya, dia datang bukan lagi membawa keselamatan. Als hij komt, dan komt hij niet meer voor die redding of de behoudenis. Dia datang bukan lagi seperti baby. Hij zal niet meer komen als een baby, in de vorm van een baby. Di dalam Daniel, ayo kita lihat ya. En dan gaan we lezen in Daniel itu Daniel, ada di dalam perjanjian lama. dat vindt men in het Oude Testament. Ya. Setelah kitab Yeskiel, Daniel 12 ayat 10, ini sudah nubuatan juga ya. Ja, Daniel 12 vers 10, dit is al een profetie. Jadi sebelum Yesus lahir, Dus voordat Heer Jezus was geboren, sebelum dia menggenapi voordat hij pekerjaan zijn werk heeft yang gedaan, harus dia lakukan di dunia ini, die hij in deze wereld moest doen. ya. Di situ dikatakan Daniel 12 ayat 10, banyak orang akan disucikan, dimurnikan dan diuji. Tetapi orang-orang fasik akan berlaku fasik. Tidak seorang pun dari orang fasik itu akan memahaminya, tetapi orang-orang bijaksana akan memahaminya. Ja, Daniel 12 vers 10. Velen zullen zich laten reinigen, zuiveren en louteren, maar de wettelozen zullen wetteloos handelen. En geen van de wettelozen zal het begrijpen, maar de verlichten zullen het wel begrijpen. Jadi kenapa nanti kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya? Dus waarom als de Heer Jezus voor de tweede keer zal komen, Dia datang bukan menjadi seperti baby membawa keselamatan. hij zal komen niet in de vorm van een baby en de behoudenis zal meenemen. Dia datang sebagai raja yang akan menghakimi Maar hij zal manusia. komen als een koning dat zal regeren. Karena kenapa, Bapak Ibu? Want waarom? Kenapa? Karena di dalam akhir zaman ini, Want in deze eindtijd ada dua grup manusia. Zijn er twee groepen mensen. Orang yang disucikan dan dimurnikan. Zij die gereinigd en gezuiverd worden. Kita ini orang yang sudah dipanggil, dipilih oleh Tuhan. Dus wij behoren tot de groep die door God zijn geroepen en Tapi gekozen. ada juga orang-orang Maar er is ook een groep yang tidak mau menerima respons dari panggilan Tuhan. die niet de respons of de reactie van God wil aanvaarden of gehoor geven. Jadi di dalam pemurnian itu, di setiap orang, banyak orang-orang yang disucikan itu, Dus zij die gereinigd en gezuiverd worden, orang yang fasik itu tambah fasik, zij die wettelozen zijn worden steeds orang yang wetteloos. jahat akan tambah jahat. Zij die kwaad verrichten nog meer kwaad. Ya. Tetapi orang yang mengikuti responnya dari Tuhan, panggilan Tuhan, Maar zij, de groep die dus de respons geeft, reactie geeft op de akan roeping van lebih lagi God, hidup di dalam kebenaran. die zullen meer juist in de waarheid van het woord van God leven. Dan orang-orang fasik En juist de wettelozen tidak akan memahaminya, saudara. zullen dat ook niet begrijpen. Ini situasi En dit is een situatie dunia seperti halnya saat ini. waarin wij in deze waar de wereld zich bevindt. Nah, ini memang konteks di pasal 12 ini bicara tentang akhir zaman, saudara. En de context van Daniel 12 spreekt over de eindtijd. Ya. Bahwa waktu Want de tijd, waktu untuk di mana orang masih mencari Tuhan, de tijd waarin men God zoekt, ya masih ada waktu yang dat er een tijd nog is mereka masih diberikan kesempatan, tapi orang masih menolaknya. waar men dus de gelegenheid heeft gekregen om God te kunnen zoeken, men toch wel God niet accepteert of niet aanneemt. Tetapi bagi
orang-orang yang memberikan respon kepada Tuhan, Maar voor hen, het groep die wel een respons geeft op de roeping van God, Tuhan justru lebih lagi menyikapinya, memberikan pengetahuan demi zal pengetahuan tentang zal Tuhan. God juist meer begrip geven of meer gehoor geven. Jadi pengetahuan dunia ini tambah lama, tambah canggih, saudara. En juist dat de wereld wordt steeds moderner. Ya, kita di dunia ini De wereld waarin wij luar biasa leven, sekali is juist teknologi pengetahuan. de technologie juist steeds beter. Kita bisa lihat waktu corona ya kan. En we kunnen dat terugzien in die coronatijd. Corona mereka menemukan vaksin untuk virus itu dalam beberapa bulan sudah ditemukan vaksinnya. Coronatijd had men ontdekt dus die virussen van, Di vaksin. of de vaccin ervan. Ya, dulu menemukan vaksin itu bisa berpuluh-puluh tahun. En Saudara. toen, vroeger was het zo dat die vaccin juist duurde heel lang om dat te ontdekken. Ja, misschien tientallen jaren. Misschien tientallen Maar jaren. tijdens de corona, saling voor 3-4 maanden udah ada vaksinnya, saudara. Ya, luar biasa ya. Buitengewoon. Oke, kita sekarang sehat-sehat semua. En daarom zijn we allemaal nu gezond. Ya kan? Belum lagi sekarang udah ada Laat staan. AI. Apa tadi? AI. Intelligence. Oh, intelligentie. Kunstmatig ya. Kunstmatige. Ya, saudara. Di internet. En internet. Ya kan? Nanti saudara kalau buka internet, En als u de internet gaat openen, tiba-tiba ngeliat muka En saya ziet. itu jam bukan muka saya. en dan ziet u opeens mijn gezicht tevoorschijn komen. Ya saudara, ya. Nanti ada orang pakai muka saya. En dan door die technologie kan men dus heel veel dingen laten gebeuren. Dus kan iemand Saya ook. jadi CEO, saya jadi. Ja, kan men dus gebruik maken van je gezicht. Ya, itu kunstmatig intelligence kayak gitu ya. Dat is dat kunstmatige technologie. Ada juga konsep saudara, En er is ook een concept. tapi pakai hologram. Een concept. Dat gebruikt dus juist een hologram. Hologram. Een hologram. Ya nanti kita juga bisa bikin hologram kita ya. Dus wij kunnen zelf ons eigen hologram Jadi kalau maken. saudara nanti satu waktu kita dipanggil Tuhan, kita Dus bisa. wanneer de Heer ons roept. Jadi supaya nanti anak-anak kita, cucu kita bisa lihat, oh ini opanya begini, papanya begini ya kan. Dus wanneer God ons roept komen te sterven, dan kunnen onze kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen enzovoort onszelf zien. Jadi udah di Oh, zo ziet opa en oma vroeger uit. Saudara tahu kan hologram ya? Jadi Jij kent zo'n hologram? lichtjes gitu, Ja, lampu-lampu. het lijkt net van die lichtjes. Tapi bisa lihat, oh, Maar men kan dus zien. udah kayak beneran gitu. Is een soort kop, ja. Jadi teknologi bertambah canggih, saudara. De technologie wordt steeds moderner. Tapi justru membawa orang Maar het brengt juist mensen menjadi fasik. dat men dus ongelovig wordt. Ya. Membuat orang itu sudah Het brengt men takut lagi sama Tuhan. dat ze niet meer bang worden voor God. Ja. Geen vrees hebben meer voor God. Ya kan saudara. Kalau mereka mengharapkan, oh ya, Want men hoopt, teknologi, want er is een technologie. ada kennis, En er zijn kennis. ya kan saudara, semua sudah dipersiapkan, disediakan sama orang-orang. Alles is al voorbereid, gedaan, gemaakt door de mens. Tapi ini membawa orang justru Maar dit brengt juist de nggak mens percaya lagi sama Tuhan. dat men niet meer in God gelooft. Of in God gaat geloven. Tapi di samping itu, Maar juist daarnaast, ya, walaupun kennis, wetenschap ook al is bertambah canggih, die kennis en die wetenschap steeds moderner, tetapi perkembangan kita di dalam kennis maar die groei mengenal in kepada die kennis, Tuhan, het weten van God, ya,
kita mengenal kebenaran Injil yang sejati. En dat wij de waarheid van het woord van God Ya, saudara, kita mencari Tuhan. en ook weten en maar ook God zoeken. Kita mau lebih lagi mengenal Tuhan. En ook wil meer weten en meer God kennen. Nah, di situ juga Tuhan akan lebih lagi menyingkapinya, saudara. Daarin zal God juist zichzelf meer gaan openbaren. Tuhan akan lebih lagi God zal meer memperkenalkan dirinya kepada saudara. zichzelf bekend maken. Dia akan lebih lagi menyikapi kebenaran, Hij zal demi kebenaran meer de waarheid van het woord gaan openbaren kepada orang-orang percaya. aan de gelovigen. Asal kita, Als wij saudara, ya, kitanya yang wij zelf moeten melatih diri. onszelf daarin trainen. Kita harus lebih lagi Wij moeten fellowship dengan Tuhan, een omgang en fellowship hebben met God. ya, relasi dengan Tuhan. Een relatie hebben met God. Amin, saudara. Amen. Ya, kitanya yang harus. Wij zijn degene die dat moeten doen. Di gereja juga harus mengajarnya. Maar de kerk moet zelf dat ook leren aan de gemeente. Ya, seperti setiap hari Minggu, Zoals elke yang saya zondag, katakan, zoals ik al zei, di sini kita lagi briefing, wij zijn nu aan het briefingen. iya kan? Nanti mulai Senin, Selasa, Rabu, En dan maandag, dinsdag enzovoort. kitanya harus membangun relasi, Dan cari Tuhan. moeten wij die relatie gaan bouwen en zoeken naar God. Pasti Tuhan akan menyikapi kebenaran demi kebenaran. En God zal zeker de waarheid van zijn woord gaan openbaren. Ada amin, saudara? Is er amen? Ya, kitanya yang harus Wij zijn melangkah. degene die de stap moeten gaan nemen. So, udah pasti memang iblis, En saudara. het is zeker dat de duivel, Iblis memang udah die pasti zal zeker, de duivel zal zeker visinya zijn untuk visie, menjaga supaya umat Tuhan tidak mengenal Tuhan. het werk van de duivel, die zal zeker zorgen dat het volk van God en God zelf niet gaat weten wie hij is, het kennen. Iblis De duivel udah pasti zal zeker memakai sosial media. de sociale media gebruiken. Ya kan? Iblis memakai De bagaimana duivel kita bergaul. zal zeker gebruik maken van hoe wij een omgang Iblis moeten juga hebben. akan memberikan pengajaran-pengajaran sesat. En hij zal ook valse leer gaan geven. Ya, dan itu memang tugasnya, saudara. En dat is zijn taak. Nah, makanya kita harus menjaga En daarom moeten wij gaan waken, integritas kita, saudara. onze integriteit Menjaga te waken, agar terang kita tetap opdat onze licht menyala terus. blijft schijnen. Melakukan, kita harus Wij moeten memaksimalkan potensi tanggung jawab, onze gaan maximiseren wat betreft de verantwoordelijkheid ya, memindahkan hati kita ke surga, en onze hart plaatsen naar de hemel ya, memfokuskan diri kita. en onszelf gaan focussen Tujuan hidup kita itu kekekalan. dat onze doel is naar de eeuwigheid. Ya, kita menyongsong hari Natal. Het kerst dat wij dan onszelf gaan verloochenen Kita juga nanti merayakan bersama-sama en dat we samen gaan vieren kedatangan kelahiran Tuhan Yesus. de geboorte, de komst van de Heer Jezus hier op aarde. Ya, saudara, dengan mempersiapkan diri Met ons, door onszelf klaar te maken, untuk dibawa oleh Tuhan, door God, ya, ke tempat yang dinamakan penampian, saudara. ja, doordat God ons zal brengen in die zone van het zeven. Sehingga saudara kita juga boleh menjadi berkat. Opdat wij een zegen worden of mogen zijn. Amin, saudara. Amen. Dan kita tahu bahwa memang dunia yang kita tinggal saat ini En we weten dat de wereld waarin wij leven itu adalah tempatnya kita is een plaats untuk gimana kita boleh menjadi berkat bagi Tuhan. waarin wij een zegen mogen zijn voor anderen. Baik di rumah, di Zowel pekerjaan, thuis als op ons werk, in de kerk, dimanapun waar we ons ook yang Tuhan bevinden. membawa kita, Waar God ons wilt zetten of brengen, sehingga berita Natal dat het een atau kerstnieuws makna dari kedatangan kelahiran Tuhan of Yesus de effect van de komst van de Heer di Jezus dunia ini, hier op aarde, keselamatan yang Tuhan sudah sediakan bagi kita de semua, behoudenis die
die de Heer al voor ons, voor ieder van ons heeft juga klaar. boleh menjadi berkat bagi yang lain. Dat wij ieder een zegen mogen zijn voor anderen. Amin. Amin. Haleluya. Saudara diberkati oleh firman Bent u Tuhan. allen gezegend door het woord van God. Haleluya. Dan saudara, ya kita tetap doakan untuk Bapak Gembala Wij senior kita. wij blijven bidden voor onze senior pastor in Ya, Indonesië. yang penting saudara, Het belangrijkste is, ayo broeders en kita zusters, bersama-sama boleh dat wij menjadi berkat samen een zegen mogen zijn untuk Tuhan, pelayanan Tuhan. voor zijn bediening. Dan terima kasih Bapak Ibu yang sudah memberikan persembahan. En dank u wel voor hen die het over hebben gegeven. Ya, jadi saudara, mari kita undang tanggal 24 Desember nanti. Laten wij uitnodigen voor 24 december, de andere uitnodigen. Dan juga teman-teman Wij nodigen ook vrienden uit, families uit. yang dimana mereka belum berjemaat ya, Maar het is voor hen die nog geen kerk hebben. atau mereka yang mau mengikut ibadah bersama-sama. Of zij die juist deel willen nemen aan de kerk of de gemeente. Jam 5 sore kita akan Om 5 uur, dan vieren wij de kerstdienst. Dan sebentar kita juga akan bersama-sama fellowship. En straks ga alsjeblieft niet snel naar huis, want dan gaan we het samen zijn. Ya, dan juga saudara, sore hari ini kita juga diundang sama GSKI Gouda. Ja, ook in de middag worden wij uitgenodigd door de gemeente GSK Gouda. Saudara kalau mau hadir bisa bersama-sama dengan kami. Ja, als u ook mee wilt, dan kunt u met ons meereizen. Haleluya. Mari Bapak Ibu kita siapkan hati kita. Laten we ons hart klaarmaken. Bapak, kami mengucap syukur, terima kasih Vader, we danken u atas firman yang sudah kami voor dengar. het woord dat wij mogen horen. Terima kasih Engkau selalu mengingatkan kami. Dank u wel, Heer, dat u ons voortdurend daaraan Dan herinnert. kami tidak kami seharusnya mengucap syukur En wij danken u, Heer, atas kebaikan-Mu dalam kehidupan kami. voor uw goedheid in onze leven. Ajar setiap dari kami, En leren ieder van ons, Heer, dimanapun kami berada, waar we ons ook bevinden. bahwa kami Breng ons, Heer, ke tempat yang dimana Engkau inginkan kami berada. naar een plaats waar u ons wilt hebben, Heer, dat wij ook daar zijn. Biarlah semua ini bukan kehendak kami, ya. Dat alles, Heer, niet onze wil is. Bukan kehendak dari gereja ini Niet de wil van een atau kerk dari sinode kami, of van onze synode. tapi biarlah semua kehendak Engkau yang terjadi. Maar dat alles, Heer, uw wil mag zijn zoals u het wilt. Kami teringat juga untuk Bapak Gembala En wij kami, herinneren ons aan onze Desa Dr. Erastus Sabdo. senior pastor hier in Indonesië. Kami percaya En wij geloven Engkau izinkan semua terjadi, dat u dit alles toelaat. semua karena Engkau mengasihi kami. Opdat u, Heer, ons lief heeft. Engkau ingin mengajar gereja-Mu. U wilt uw kerk daarin leren. Kami ucap syukur, terima kasih Maar wij danken u ook atas daarvoor. pemulihan, Voor het herstel kesembuhan yang sudah en terjadi. de genezing dat plaatsvindt. Biarlah tangan Tuhan pagi hari ini Opdat de hand van God tetap menyertai Pak Eras. altijd over hen zal ontfermen. Setiap tubuh Elk lichaam Engkau pulihkan, dat u het zal doen herstellen. Engkau akan juga mampu mengaruniai Pak Eras dengan hikmat kasih En karunia. dat u, heren, ook Erasmus, heren, ook zal doen, de wijsheid zal Kami geven. berdoa juga untuk istri dan anak-anak. En wij bidden ook voor zijn vrouw, voor zijn kinderen en kleinkinderen. Biar Engkau juga akan memberkati mereka ya. Dat u ook hen, Heer, daarin zal zegenen. Dan segenap pengurus dari sinode. En alle werkers daar, heren. Kami membawa sinode kami di dalam tangan. En in uw handen, heren, onze nodig Heer. Apa yang Engkau telah memulai, Waar u begint, kami percaya Engkau juga akan mengakhirinya. geloven wij, Heer, dat u ook daar een einde zal geven. Karena Injil yang sejati, Want het ware woord, kebenaran yang murni een zuiver yang woord, Tuhan Yesus pernah bawa 2000 tahun yang lalu, die Heer Jezus 2000 jaar geleden had meegegeven, ini juga beban kami. is ook onze last. Dan berkati setiap kami yang ada di tempat ini. Zegen ieder van ons die hier aanwezig zijn. Ajar kami untuk selalu menyenangkan-Mu ya Tuhan. En leer ons, Heer, om u te behagen. Menyenangkan Engkau dalam segala perkara, U behagen in welke di dalam vorm, setiap aspek hidup kami, in alle aspecten van onze di leven. dalam keluarga, pelayanan, In pekerjaan, onze werk, in onze gezin, dimanapun kami berada, waar we ons ook bevinden. kami ingin selalu menyenangkan Engkau. Willen we altijd u behagen.
Terima kasih atas setiap kasih karunia anugerah-Mu ya. Dank u wel, Heer, voor uw liefde en uw genade. Puji-pujian dan penyembahan kami. Al onze lofprijs en aanbidding van Kami u. terima ya Tuhan. En het woord dat wij van u mogen ontvangen, Dan Heer. biarlah semua ini menjadi, kami boleh menjadi berkat dan memuliakan Engkau ya. Dat wij een zegen daarin mogen zijn en u daarin te verheerlijken. Dan kami mendedikasikan setiap kehidupan kami. En in uw handen leggen we onze Di leven. minggu-minggu hari-hari yang akan datang. Ook in de komende dagen, komende weken. Ya Kau tetap menjaga melindungi kami ya Dat u Tuhan. over ons, Heer, zal waken. Memagari kami dengan kasih anugerah. En ons omringen met uw liefde en uw genade. Dan biar terang dan garam En dat het licht en het zout, kami boleh menyinari, menggarami ya. dat we dat, Heer, het zout mogen gaan verspreiden. Kami boleh menjadi berkat Dat we een zegen mogen zijn, dimanapun kami berada. waar we ons ook bevinden. Dan juga setiap pekerjaan, pelayanan, rumah Ook tangga, het werk, Heer, de bediening, ons gezin. pelayanan, apapun yang kami lakukan, Wat we ook doen, Heer. Kau akan membagari kami, Dat u ons zal melindungi, menjauhkan kami dari segala mara ons bahaya. verhouden van alle gevaren. Dan juga setiap kesibukan kami menyongsong Natal ya Tuhan. En Heer, door onze drukte, Kami Heer, juga dat we daar berdoa ook in. untuk acara ibadah kami tanggal 24 Heer, we bidden ook, Heer, voor 24 jiwa-jiwa yang december. sudah kami undang, Dat de zielen, Heer, die wij hebben uitgenodigd. mereka boleh mendapatkan perjumpaan pribadi dengan Tuhan Dat Yesus. zij, Heer, een persoonlijke ontmoeting met de Dan Heer Jezus kami mogen setiap ervaren. pekerja-pekerja ya, En wij als werkers, setiap pelayan-pelayan bediening, yang sudah kami bentuk di dalam panitia Natal ini, die wij hebben gevormd, Heer, in de kerstviering. Kau mempersatukan kami dengan Roh-Mu yang kudus. Dat u ons die eenheid geeft, Heer, de Dan Heilige setiap Geest. pekerjaan pelayanan kami, Dat het werk, Heer, dat wij doen, semua itu hanya untuk memuliakan nama. enkel alleen om uw naam, Heer, daarin te verheerlijken. Dan kami berdoa juga untuk fellowship kami siang sore hari ya En Tuhan. Heer, wij bidden ook, Heer, voor onze samen zijn. Mari kiranya Kau juga selalu menyertai kami. Dat u ook elke keer voortdurend over ons zal ontfermen. Terima kasih Bapak Dank Saudara. u wel, Hemelse Dan Vader. saat ini kami ingin mengangkat tangan kami En Heer, wij heffen onze handen untuk menerima berkat dari Bapa di om surga. te ontvangen de zegen van onze Mari Bapak Vader. Ibu boleh mengangkat tangan. Laten we onze handen opheffen Dan terimalah berkat dari Bapa di surga. en ontvang de zegen van de Vader. Pulanglah dengan damai Ga sejahtera, heen met vrede kasih karunia dari Tuhan en ook de Yesus, liefde en de genade van de dan Heer Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Ook gemeenschap met de Heilige boleh Geest menyertai die saudara. over ieder van ons zal Mulai saat ontfermen. ini Vanaf vandaag sampai Tuhan Yesus datang untuk dua. tot de Heer Jezus voor de tweede maal zal komen. Amin. Amen.